Jenny, sem 18 ára, stjórnsöm, ofbeldisfull og miskunnarlaus. Hún nú á skilorði og næsta skipti sem hún kemst í kast við lögin mun hún fara beint í fangelsi. Auk þess ber hún ekki virðingu fyrir móður sinni. Een skottin hessi og os slik ritur eftir. Alflo a ord a sem assur efur understream de le frechming. Puis bon Harry sem ege gef hier ege heki jorshing bin. Fris frekar au borkia eki. Tu koen ki elta. Tu ta cru ese. Jaira eki boarba. Trafki se o mai. Eki efta es verers aventur. Geruva sant. Bertayer. Kerborga fri urse. Te port mig. Martif. Milte borva. Pour avertur as fina os pur de chuaf as valcur. Mono et tu a mini alon timan. Alal timan. Te wan le anerski. Ten se mon muik. No onskar. Und arbor tamarus.